Chalo, ek, two, three, ek, Ondhokar, Thansa. Bubagrani bisingtwi je sara Tripura rajyo o je chini borok thansa wngwi chwng 70 72 bosor romwi je chini political right theke suru khai chini hani chwng right maya, bibhinno bhabe chwng bonchana khlaijakmani, oboni yakni yoknani bagwi sara Tripurani Tiprasarok thansa wngwi phaimani jorao Bubagrani khorangno yachagwi. Oboni sathe sathe chini specially Sonamura tai Bilonia side o wngkha hwnkhe chini Tiprasarok belai kheno deprive, politically hindi, nini education hindi, bebak digi deprive khaijakmani yagulo tini o chwng jora jora o onek political party khailaikha, chwngno use simi khaikha, chwng oboni bagwi belai kheno deprive, specially norok jotono saimano Tripura hani lukurok. Dhanpur hwnkha hwnkhe nini o Dhanpur thekeno tini o salsa Somor Chaudhary Home Minister wngjak, tai ex Chief Minister bo local MLA wngwi 20 bosor Dhanpur thekeno bo local MLA wngwi Tripura rajyoni Chief Minister bo wngjak, tai bortomano Central Minister Protima Bhumik ni elaka hwnwi mano. Dhanpur elaka chwng saimano Tripura rajyoni sobchaite durgom hwnkha hwnkhe Dolai hwnwi chwng saimano. Haiphano ang khe o norokni media ni bisingtwi ang sanani naio, phainai pheri Dhanpur ditiyo Dolai Tripurani. Hwnkhe oboni bagwi chwng bwskango chwng kunu jorao phano chwng ha dophani bagwi Dhanpurni je Tiprasarok bini slai uklogo hai se kunu somoyo khorang tisa jeta kubui bastob kok. Tabuk je chini Bubagrani bisingtwi, ha Bubagrani bisingtwi je thansani khorango tabuk chwng oro saimano oro whole IPFT ni division body, youth IPFT tongo, tai CPM ni agibo belai talented BSC chairman rok wngwi phaijak, bibhinno mane post o tongnai bibhagiyo leaders theke suru khaiwi GMP ni tai TYF ni kendro committee ni sodosyo rokbo tongo o jagao. Hwnkhe ang tini belai khe khakchango, tai Bubagrano chwng loge rwmani bagwi Dhanpurni Tiprasarokbo tabuk ready je chini Bubagra je khorang tisamani one last fight, oboni bagwi ang sakphangbo ready, tai joto Tiprasarokbo ready, tai special chini Dhanpurni Tiprasarokbo ready. Khorok bwswk nukhungni tini Tipra Motha bo bana romkha? Obo list tongo, ang by heart manya, list o obo clear khe sanai, obo list khailai tongo. Hwnkhe chwng saimano bwskango taibo tongo hai se. Chwng just oro main main leader rokno simi tini just focus khlaina bagwi chwng Bubagra bai malai rwnani bagwi tai joining khlaina main leader rokno ta. Hwnkhe ground level o tai kwbangma parties ni BJP bibhinno dhoroner party ni kwbangma lukurok tongo hai se Bubagrano naising laijak. Aswkno hambai. Harishchandra Noatia, hwnkhe Secretary Divisional Brajagopal Tripura, Bishu Noatia, Madhu Kumar Debbarma, Dinesh Tripura Office Secretary. Total bwswk sakhe? Total bwswk? IPFT ni total bwswk? Total 50. Total 50, BJP 5. Family de na voter? IPFT 40, IPFT 40, tai CPM 5, mane family ya, just voter. Top leaders, main leaders. Hwnkhe supporters to abo ground level o chwng abo taisa date khainai chwng oro ground o chwng joining program kotor khai khainai. CPM ni tongo oro Kunjolila Murasing, CPM Twiwanda local committee tei GMP ni member tei ex Mohanbuk BSC chairman. Tei Krishna Mohan Murasing, local committee GMP ni, party local committee. Party local committee GMP ni, CPM ni. CPM ni. Hwnkhe Rabi Mohan Murasing, CPM local committee, tei TYF ni kendriyo, mane central committee ni member. Hwnkhe Gopi Podo Murasing, bo khoroksa social worker, bo tini join khaikha, haino hai BJP ni hwnkha hwnkhe Korno Manik Noatia, hwnkhe Keshab Tripura, BJP vice chairman, vice chairman bolte village committee ni vice chairman wngnai. Chairman de. Acha, phainai salo tabuk juda juda political party khai tongnai rokno tamo message rwna.